Shawng ningnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni, ABC shingwang ting hta e, anhte ma nhtoi masat ai laban nhtoi hta e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte jawm hkam la lu na matu, ga baw hku na, Karai a hkrang bung ma ngu na, anhte jawm gun gaw la sa na matu sawk kachyin ai. Ma nhtoi ngu ai du wa shagu myit dum lu ai lam, ma nhtoi ngu gaw anhte kanu kawa ni a kasi hpe htawng madun ai nhtoi, anhte nawku hpung ni, buga ginma ginjaw ni a manu hpe madun ai nhtoi re ai, bai na shinggyim uhpung uhpawng ni a maka hpe htawng madun ai nhtoi re ngu na myit dum lu ai. Dai ni anhte Myen mungdan kata hta e, ana zingri lapran, ning rai na, sai mazut ai gumshem ni, ana maka rai na, mung masa lam ni hta ginjum chyat shangun ai ten, tara tengman dinghpring gap ra wa na matu, mungchying shawa ni, ning rai na, anhte ni ninghkap gasat ai, lam shagu hkaw ai, gumlang, gumlu gumlang rai na, anhte tara tengman ai, tara dinghpring ai tengman lam lu la na matu galaw nga ai ram gaw, asak naw ram ai, anhte ma ni law law, ram ni law law, ning rai na, du daw sai hkaw let, mungchying shawa a matu share shagan tai mat wa ai, hkungga tai mat wa ai, ning rai na, byin hkrum hkra ten madaw rai nga ai. Nu wa, nawku hpung kanu kawa ni, anhte kamsham ai hpung htinggaw ni, dai ni anhte a dinghku kata ni hta e, anhte a shayi shadang sha ni, anhte ma ni a shawng lam hpe, anhte ning rai na, kyin tup nga ten hta, shanhte hpe kaning re masha ni byin tai shangun yu ga kun? Ma ni hpe ning rai na, ginjum chyat nga ten hta, anhte kaning rai na shanhte hpe woi lakawn nga ga kun? Dai ni myit yu, bai rai na, sung sung aten la ra, myit sawn yu ra ten rai nga madu ai. Gaja wa sha, anhte hta ning rai na, ma ni a aten hkying rai rai na, mungdan n pyaw nga, mung masa n pyaw nga ten hta e, shanhte hpe lit kaba dik ai hte, lit lu dik ai hte, myit sha tsun ai i? Ma nhtoi ngu gaw anhte buga ginwang ni, anhte ma ni ntsa gade manu shadan ai ngu hpe htawng madun ai nhtoi re ngu hte maren, dai ni anhte kaning re ai ahkying ladaw hta rai timung, kamsham ai hpung masha ni, anhte Karai jaw da ai sali wunli ma ni, kashu kasha ni hpe e, shanhte a prat kaning re ten kaw timung, prat galu u ga, Karai Kasang mungga hta matut n di, woi awn shalat lu na, grau maka lu na matu, anhte lawu de na ga baw masum hte n-gun jawm la rai na, jawm myit mang sa wa ga. Nambat langai hta gaw Karai Kasang jaw ya ma ngu na, anhte jawm myit mang lu na matu re, Shakawn Kungdawn 127:3 hta e, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Kan a nsi naisi shabai zawn rai nga ai. Ndai Chyum daw hpe anhte law law hti yu saga ai, na yu saga ai. Ndai lam hpe anhte hti na yu shaloi gaw, law malawng anhte Hkristan hpun dinghku ni mi rai rai, dinghku num dinghku la ni, dinghku shang wa hte anhte ni gaw kashu kasha ni hpe shaprat ai. Dai zawn re ai majaw gaw, anhte kaw na sha ma ndai ni anhte hte seng ai ngu na, law malawng hkam la chye ai. Chyum mungga hku bai yu shaloi gaw, teng sha gaw Karai Kasang jaw ai ma ni mung rai nga ai, Karai Kasang hte seng nga ngu hpe mung, anhte ni ndai kaw adan aleng mu lu nga ai. Dai majaw gaw, anhte shaprat na, anhte kasha ni re ngu na, maga mi myit ai zawn, Karai Kasang jaw na, Karai Kasang hte dingtawk seng ai ma ni re ngu na mung, anhte atsawm sha mai myit la nga ga ai. Anhte kanu kawa nkau mi, dinghku nkau mi kaw ai, tinang shangai da ma rai sai ngu nna me, anhte ma ni hpe ai, anhte kaba sai ni, kanu kawa ni a byin shangun mayu ai lam ni hpe ai, madung dat mat wa nna, n dum shami ma ni hpe ai, grai rai na, shagyip shagyeng kau dat ai, jahkrit shama dat ai, kalang lang anhte byin shangun mayu ai bandung de n sa wa ai ni hpe, majoi mi kabai kau da lam, anhte dinghku nkau mi hta byin chye nga ga ai. Kaja sha rai jang gaw, anhte yu wa mungga hte, wenyi myi hte bai yu wa shaloi gaw, ma ngu ni gaw Karai Kasang kaw na wa nna, Karai Kasang jaw ya ma ni re majaw, Karai a hkrang bung ai ni re ngu na anhte chyum mungga kaw na anhte hkam la ra nga ga ai. Kaba ai ni sha Karai Kasang hkrang bung ai n re, ma ni mung Karai Kasang hkrang bung ni re majaw, anhte shanhte hpe sutgan ja gumhpraw, amyu myu sali wunli hkam la lu ga shaloi, grai kabu gara na, awng sharawng na, anhte manu shadan bai rai na, anhte ni sharawng awng dik let, anhte ni hkam la zawn, ma ni hpe mung, anhte Karai Kasang a hkrang bung ai ni hpe rai nga ga, kabu gara tsawra makawp maga let, hkungga manu shadan, anhte woi bau maka, woi shalap jahpat rai nga ga ai. Grau na me ai, anhte nawku hpung maga hku na, ma ni hpe manu shadan ai lam, shanhte a matu makam masham lam ni hta e, grau na me ai Karai Kasang alak mi shanhte hpe tsawra nga, matsan dum nga lam ni hpe mung, anhte sharin ginhpan lam, amyu myu latap hkum hkum hte, grau na ana zingri lapan hta, ning rai na majan nhpan, mungdan ru yak ai ten ni hta, shanhte a shawng lam matu tang du ai hku na matut na, anhte matut ndi woi awn sharin achyin ya nga ga ai ten re. Karai Kasang gaw sali wunli hpe jaw ya ai Karai Kasang gaw, anhte hpe ma ni hpe jaw ya ai gaw, tsawra myit hpe jaw ya lam mung rai nga mali ai. Rai na, anhte dai ni kamsham ai kanu kawa ni, nawku hpung masha ni, anhte ni, dai ni anhte ni gaw, n ging n dan ni rai timung, anhte chye ga ai, Karai Kasang gaw kasha shingtai hpe anhte hpe jaw ya ai, dai gaw anhte hpe ging dan na n re, anhte hpe tsawra na re. Dai ni anhte gun dinghku, anhte amyu sha nawku hpung ni hpe mung, Karai Kasang ma ni hpe jaw da ya gaw, ndai shinggyim uhpawng ni matut grin nga na matu, Karai Kasang a tsawra myit ma ni hku na, anhte hpe shadan shadawng nga mali re. Dai majaw gaw, ndai ma ni gaw mana maka ahkyak ai ni re majaw, shanhte hpe anhte ni tsawra matsan dum ai, ahkying aten jaw lam woi, bau maka lam ni, anhte ndai zawn re lam ni hpe, anhte dinghku ni nawku hpung ni kata hta e grau na, ndai lam ni hpe anhte galaw ra nga ga ai. Nu wa ni e, ndai shara kaw e, ma ni gaw Karai Kasang jaw ya ma rai nna, Karai Kasang hkrang bung ma rai nna, Karai Kasang kaw na tsawra myit hte anhte shinggyim uhpawng ni hta e grin nga lu na, Karai Kasang a tsawra myit atawng ka hpe madun ya ni re ngu na anhte tsun ai. Rai timung, dinghku nawku hpung ni hta anhte hkrit tsang shara ni nga ga ai. Hkrit tsang shara lam kaba langai mi gaw, dinghku kata hta, anhte nawku hpung kata ni shinggyim uhpawng kata hta e, tsawra myit kawp mat jang, tsawra ai lam si mat jang e, hkrit tsang shara kaba tai nga ai. Ndai gaw ai, sara kaba Robert G. Lee ngu ai American mungdan dingda hkalup hpung ginjaw a shawng de na ningbaw wa tsun da lam hta, nta langai mi hpe jahten agawp kau lu ai. Rai timung, kaning re ai hka maru kaba wan hpyen, nnang nawn kaba wa mi rai rai, jet ai dinghku hpe, tsawra myit nga nga dinghku hpe n jahten kau lu ai. Lam langai mi sha, dinghku ni hpe jahten shabya kau lu, dai gaw, dinghku masha shada laban gaw ai. Shada da ga n shaga mat ai, katsi katsang byin shangun mat ai, tsawra myit kawp ai, dai gaw kawp mat ai lam a majaw, hten bya lam, hkrit hpa lam du wa lu ai, nga na shi tsun da lu ai. Shingna hpyen gaw, anhte hpe n chyaru tsang ai hta, anhte hpe hpya kau na lam, amyu myu galaw lu rai timung, anhte gaw n htum mat lu, n hten bya mat lu ai. Rai timung, dai tsawra myit kawp mat si mat jang, anhte dinghku ni hta bya mat lu, hten mat lu nga lam hpe shi tsun nga re. Dai majaw gaw, tsawra myit kawp mat ai ngu hta, dai zawn re gun dinghku ni hta, kashu kasha ni Karai Kasang hpe chye na matu, mana maka yak wa ai. Grau na me ai, anhte Karai Kasang gaw shi nan tsawra myit re nga na, chyum mungga hta tsun da ai. Ndai lam hpe e, Dai ni anhte adan aleng kalang bai myit dum ra nga ga ai. Rau na ma ai, shada tsawra na hte e, tsawra ai myit rawng ai ni hta Karai Kasang shi nan anga nga na matu, sharawng awng nga lam hpe chyum mungga hta adan aleng tsun da ai. Dai majaw, nawku hpung hpe woi awn ai ni, anhte dai ni ma ni a matu, shawng lam matu woi awn nga ai hkyingten ni hta, grau na ma ni a matu tsawra myit hte matut nna, ning rai na, yak hkak kyin dut ai ahkying aten, masa amyu myu re ahkying aten ni hta shanhte a matu shimlum lam, tsawra myit lam jaw nna, ladat kaja, anhte shanhte hpe jaw ai yang, Karai Kasang gaw shinggyim nhpawng a matu tsawra myit atawng apa jaw ya, shinggyim nhpawng ni gun nga na, ma ni hpe jaw ya Karai Kasang, shi gaw anhte hte rau anga nga ai re. Ndai shara gaw anhte yu shaloi gaw, Chyum mungga hta e Yawhan daw kaba, 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 8 hte 16 gaw yu shaloi, tsawra myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang nga hku ai n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai, tsawra ai lam hta e anga nga ai wa gaw, Karai Kasang hta e anga nga ai rai nna, Karai Kasang mung shi hta e anga nga ai. Mungga gaw adan aleng sha anhte hpe tsun da ai lam hpe mu lu ga ai. Dai majaw, nu wa ni, ma ni hpe tsawra ai gaw, shinggyim nhpawng kata hpe Karai Kasang jaw ya nga ai. Anhte a shawng lam hpe anhte tsawra la lam rai sai ngu na, Karai Kasang jaw ya ma ni hpe, Karai Kasang kaw na wa rai ngu na, chyeju shakawn ai hte ma ni hpe bau maka nga na matu shaw lajin yu ai. Lahkawng hta gaw, Karai Kasang hpe n htung n hka tawn ai ma ngu na ga hku, anhte n-gun la na matu, Shakawn Kungdawn 34, kaji 12 kaw na 14 hta e, wa marit ma ni e, nye a ga madat mu, Yehowa hpe hkrit hkungga na lam ngai nanhte hpe sharin ya made ga, aprat galu na ra ai rai nna, kaja ai hkrum u ga, nhtoi law law tsaw ai wa kadai mung, na shinglet hpe n hkru ai kaw na jahka la u, na n-gup hte hkalem ai ga hkum tsun et, n hkru ai hpe koi kau nna, kaja ai galaw u, ngwipyaw ai hpe tam nna, hkan sa nga u. Ndai mungga hta, nu wa ni e, anhte hpung masha jinghpaw yawng, ya dai ni na ten hta, ana zinli prang ai, hpung masha sumwi naw, sumwi naw mung anhte ni nam ga naw mang ai ten, tinang a kashu kasha ma ni hpe, Karai hpe n htung n hka tawn ai ma ni tai na matu, prat galu ai ma ni tai na matu, kaja ai prat hpe baw gap la lu ai ma ni tai na matu, tut e sharin achyin lam madun rawng ga ai. Ma ni gaw anhte kanu kawa ni hpe kasi yu nna kanan tam ai. Anhte English ga malai ni hta, "Action is louder than words," nga, "Speak," nga na tsun ai ni nga ai. Hpaw gaw tsun ai ta? Dai ni anhte kanu kawa ni hpe kasi yu nna kanan tam ma ni re majaw, anhte gade sharin achyin lam madun ga rai timung, anhte asak hkrung dan ai lam gaw, grau na ma ni myi hta sharin la hkra, hkrang shala hta nsen hku na sharin ai hkrang shala gaw nsen grau ja ai lam hpe, anhte kaning rai hkrang shala dan nga ngu dai ni gaw ahkyak ai. Dai ni anhte kasi tai dan ra hpe e. Dai majaw, Karai Kasang hpe n htung n hka tawn ai ma ni tai na matu, anhte shawng n htung n hka ma ni man e, shingdu e, Karai hpe hkrit hkungga, rai na, n hkru n shawp ai hku na anhte ga n shaga hkrup na, anhte a shinglet hpe ma ni man kaw, shingdu kaw, galoi mung anhte hkang nga na, rai na, hkalem ga amyu myu re shanhte man hta anhte ni n tsun hkrup na, kaja ai galaw nna, ngwipyaw ai lam tam dan na, shaloi rai jang gaw, anhte teng sha, anhte ma ni, anhte sak hkrung lam hpe yu nna, Karai a mungga hkaw na mung, anhte kaw na sharin hkam la na mung, Karai hpe n htung n hka tawn na, prat galu kaba wa na, ma ni tai wa na gaw, ga law htum n shut rai nga ai. Dai ni anhte kanu kawa ni a dit rai nga ma ai. Bai na, nambat masum hku na, gumring gumrat ai ma tai na matu ga baw dat mayu ai. Chyum mungga hta, Abraham chyawm gaw kaba ai hte nsam rawng ai amyu teng teng tai na ra ai. Ga ntsa na amyu nlang hte mung shi hta gumring gumrat lu la na mara ai. Kaning rai nme law, Abraham a lam Yehowa tsun da ai ga ndat hte maren shi hta shadik lu hkra, Yehowa a lam hkan nna, dinghpring ai lam hte tara tengman ai lam hpe shachyut lu na matu, Abraham gaw shi a kashu kasha ni hte shi a dinghku na ni hpe shi a hpan hkan nang nga na mu ga, shi hkan nang na ra ai gaw ngai chye da we ai, nga na tsun ai. Dai ni anhte kamsham ai kanu kawa, nawku hpung masha, anhte yawng hkra, tinang kashu kasha ni hpe Abraham hta e rawng ai amyu kaba, nsam rawng ai amyu kaba tai ai, gumring gumrat ai, chyeju hkam la lu ai ma ni tai na matu, Karai Kasang a lam hta e anhte ni hkan nang chye hkra, bai na dinghpring ai lam hta, tara tengman ai lam hta hkan nang chye hkra, anhte ni tinang mahtang ma ni hpe kasi madun ra nga ga ai, tinang mahtang shawng shadik shatum shatup dan ra nga ga ai. Bai na n hkru n shawp ai akyang lailen ni hte zai mazut la nga ai Myen mungdan a sat wat kata hta, mung masa ning rai grup nga kata hta, ning rai hkyingten hta mung, anhte ma ni hpe dinghpring ai lam, tara rap ra tengman lam hte gwi gwi tsap chye na matu mung, matut na anhte matsun madun sharin achyin ya nga ga ai. Karai a hkrang bung sumla ni re majaw, Karai Kasang a wenyi rawng ai ni anhte tai ra ai. Karai Kasang hpung shingkang mung ma ni hta dam dawng lu hkra, anhte Karai gaw tara darap ra ai, tengman dinghpring ai Karai re majaw, ma ni yawng dai lam hta tsap chye wa hkra mung, dai ni anhte ning re na mungdan kata hta e kasi kamang woi madun nna woi shakut ra nga ai lam gaw, anhte nu wa nawku hpung yawng a myit kaba rai nga nna, saw lachyum dat mayu ai. Grau na hpungdim hta e, dai ni anhte Karai Kasang jaw ya, Yehowa jaw ya, sali wunli ma ni hpe, ru-yak kyindut n hkru n shawp ai aten ni hta e, ndai mungga ninghtoi ngu ai hta e, grau na tara tengman ai, dinghpring ai lam hta, shimlum lam hta e, tsawra chye wa na lam hta tut e woi hkawm nga na matu, anhte kanu kawa ni shakut shaja ra nga ga ai. Ndai zawn re ai kaba la ai anhte nu wa hpung masha ni a lit ni gaw, anhte atsam hte sha n mai ai, chyoi pra ai wenyi Karai kaw na atsam hte chyu sha, anhte ni dai lam ni hpe shabyin lu na re, woi awn lu na re, awng dang lu na re majaw, hkyingden shagu anhte ni akyu ja ja hpyi shakut ga, akyu n kam hpyi dik ai ten gaw, akyu hpyi shaja ra dik ai ten re nga na, tsun da ga malai ai. Dai hte maren anhte akyu aja awa hpyi nga ga, ma ni a shawng lam a matu ning rai na, n tara ai ten hta, n hkru n shawp ai ten hta, Karai hkrang bung ma ni gaw, tara lam, tengman ai lam, dinghpring lam hta tsap wa lu na matu, dai ni anhte mung tara lam, dinghpring lam, tengman lam hta gwi gwi anhte shawng kasi madun nga ga ai. Dai majaw gaw, ma ni gaw anhte Karai Kasang hpe n htung n hka woi tawn nna me, Abraham zawn nsam rawng ai amyu kaba tai wa na matu, bai na gumring gumrat ai chyeju hta ma ni hkam la lu na matu, anhte dai ni na ma nhtoi masat ai ten ni sha n re sha, ma ni a shani shagu na asak hkrung ai lam, shanhte hkawm sa na shawng lam mahkra a matu, anhte kanu kawa nawku hpung masha ni nan, anhte nan nan atsam shaw, tsawra myit jawm jaw na, grau na me ai, manu shadan ga, ma ni hpe ahkying aten jawm jaw ga, tatut lam amyu myu hku na shanhte hpe pawn ba, lam hpaw ya lam galaw nga ga, anhte a Karai a hkrang bung ma ni gaw, Karai Kasang anhte shinggyim uhpawng hpe jaw ya sai, shi nan tsawra myit tawng pa hku na anhte ma ni jaw da re majaw, Karai Kasang a hkrang bung ma ni hpe tutnawng anhte dam woi bau maka lu na matu, dai ni ma nhtoi masat laban hta e, anhte kanu kawa ni nan kasi kamang tai nga ga, ngu lam hpe e, lawu na ga shagawp hte mung, hti hpung dim ai na, n-gun jaw dat mayu hku re. Ga shagawp hta e, ga baw hpe sha mahta da ai. Karai a hkrang bung ma ga shagawp re ai. Sai shan hte shangai asak jaw ai gaw Karai, Karai a hkrang bung ai ma, wenyi myi hte mu chye ra, laksan chyeju kumhpa, tsawra manu shadan saga, pai hkra lam n yit, mungga hta woi makyit, aprat galu u ga, sharin achyin pawn ba, Yehowa jaw ai sali wunli, tsawra myit hta woi shingdi, prat manap ten shading, mungga hte woi masing, u-gut gu wa yang, pai hkra de n kadang, nu wa nan kasi madun, mungga nhkun hta shalun, gap pala kaja tai na, ndan madu ni a lit wa, mungga lunghkrut hta karang, tengman lam hta gap kabrang, ma nhtoi du shagu, nu wa ni a kasi mu, kabai da n mai ai ma, ahkying aten jaw wa, ru yak kyin dut ai lapran, Karai a ga sadi hpe shingran, ma ni a htingshawng tai, Karai mungga hkan ai, Karai a hkrang bung nu wa ni, kasi ningli madun nga ga law.